Hamuna akadamang dainang hanggi kupinaribot alani mudar ni tuhata Tuhan Yesus. Maralas ni roha situtu hita di minggu hasa saur ni todi parbadia. Dung 50 hari dung hitsat tuhata Tuhan Yesus sian hamateani. Dungi manaik ibana tuban wagijang jala dina manaiki dido ibana do narodo au manopot tamu dang pasoboko hamu somarama gonok mainwaing di bagasan minggu ta minggu hananaikon minggu hasa saur ni todi parbadiaw. Laos somal dotong di minggu Pentakosta diodolhon ima minggu hatutubu ni kuria. Parbue ni todi parbadia do na panguluhon kuriai dina Korsea maribu halak di hasa saur ni todi parbadiai dungi jong ma gari. Di bahini do punguan namar saur di perminggu si songonon punguan napina saur ni todi parbadia do hita salu. Nungaro tuhatai marumang todi parbadia. Gabe mia di bana di sado inganan naso habulatan yak kapertikian dohot inganan ruang manang waktu pe. Dadaholan Yesus di Israel tuhata Yesus i. Alai debata nasaur tu sadok pertibion di dia pehita maringan. Ahape tadu pidingoluon saor tod di parbadia dina mangukap rohana inganan ni tod di parbadia. Dala sude yakana saor di bagasat tod di parbadia molo taingot di ulaun ni Apostel Bidu 2 nang pesapulu pitu ragam ni suku bangsa nama si padohat di hata Nabi alai sudi nasida rap masyatusan nasada dohot nasing kuaso nito di parbadia iro mangukap roha doh pikirata mangatusi doh majakon akka perbedaan akka parasingan diaka bahasa diaka padohan diaka sikap doh lan nasing buih hita masyatusan ala ni huaso ni todi parbadia. Buih tapamana joy hamunak kadamang dainang di ulaun ni Apostel Bidu 2 dina ro tu si 10 pitu suku bangsai alai sudi nasi dabu irap masyat. Di bahini molo adong sipata ama manang naina rabdo ianakon nahurang tekas mesyatusan nakpiak ka berbeda pangatusion ikon jakonota to di parbadia. Asabui diterjemahon anakonna rohani inonga diterjemahon ama rohani inata gabi masyatusan disadok panggul miton ni buluga. Si geok gon misalnya muluadong nina markerut misalnya kerut ni sadaina buti lurus yuana ipe jatuh syakama dui ahana idok nge. Salah ngautik hepenga. Muluadong 2 kerut ni kininggai dabatanna unang say bereng-bereng ngau darupane. Ibu tua matei menerjemahkan
bahasa analogi yaka berbeda. Sabaliknya balik-balik ngion boy do jahot tadi sada Musa bidu 10 sada. Dina pinazongjong ni si Nimrod menara na niwara menara Babil alaya ni gijang rohana dang mangalos to di ibang udah di bagasar rohana naing dungdungon na mahuaso ni debata marhite-hite rohana do pikiran na di suadaho ni mana gugo ni Jahuba ngiroma huaso ni Jahuba ya bidang masyatu sasudi zolma nadong dinganani dalam masih lilian masih ragean sudah nang menara dibangun sarge nang akka zolma di tonga-tonga ni menara Babil. Murado di Jahuba merhiti todina mengabati sakap naroa nasudenggan molo dang di bagasar rohana masyatusan di tonga-tonga ni nguluna siganup. Hamunak kadamang dohot dainang merhite-hite sejarah gereja di paadar do naum moti ngatulu hapataran ni to di perbadian na mangula di bagasang nguluta. Perzulu to di perbadiai tazalo mangula di bagasar rohata dohot nguluta membentuk kembali hadiriota hazol mauta rodi haporseota asa gebe mula musai hobar tutopana nadingkani digo barhon eka dharma putra roon di sada teologi na isarani mobil na baru di tuhor amanat tu anak kon na songon hadiah dungi di pasuasai hon anak kon omba mobil lai ditobomi dot akatiang dot lan nasing sega ringsek mamobili. Alai Roma muse ahli bengkel dibuat mamobili dungi ditopa muse ulak dipadenggan dilas disemprot gabeuli mamuse mobili songon na perzulu. Songoniro to di perbedia mangula di bagasang ngulut taon. Tu pangamaragam nuaing sarani mobil nang rinseki akan nang tasikon. Akan nang merpijil-pijilan urak ni hapersota. To di perbedia ima muse. Laho manopa mamudun payatson paluruson. Aka nguluni hazol maut tagabe dengka. Manang didok na paduahon membaharui naung metep gabe ibaru. Unang mazolo tarsongonak kaina rupani ananatuari hutoton ahli kecantikan on nang marumur 65 tahun ina sohot tu umur 20 tahun bawa mulak songon na berbezu alani mekapon ya iduk perupani di paula-hula muse nga marupuni mana hape nang pedang apalas 100% mirip zoni alahira turos tusi mator di perbediai pai baruhon hita muse kembali. Salam ulawang na berbaju ro sian putata sian zambi rupani suku anak dalam nasopulah ibana marsi preset nasohyai mana memakai rainbow rupani alis mata do lana asing ala zarang mertepian dungi Roma musaibana tusa denganan nabui mabain aroma na dumenggat di pamatanga, di pauli, di mandii, di badaki, di lotion, di bolok ko na kabinti-binti na ruay, boy gabe tudos songon buhi na luar biasa. Kayolo do terhirim siduli di huta
Iki di huta dang baga ibereng rupani dang nomorohana. Alay dung gabe yes ibana. Bah, otona ya selilengon dak ibereng uli itu anon nen rupani. Di pai baru doh akan narotaki akajarawatna dia bolokon doh lan nasing gabe zenzin mai ibadah bohina. Dungi gabe ibaru. Dungi na patuluhon to di perbediai do paingot tok kita. Molo taulahon akan Solomon rohani Jahuba itor disunggul to di perbediai ma. Sada ala ukur hapataran itu di perbediai natakas di ngoluta ima sunei desis tahun. Zolma perbagasani. Na molo adong taulahon na Solomon rohani itu hatta itsa sito nga pitol di pakulingi do hita. Unang. Turindan. Salam molo adong perkus di ruang kusna. Ape dang rodo pe kiriman sian na tua-tuana. Habis rupani hepenga. Ape lumuhir rohana nang mangalang fried chicken. Ape dang rok hepenga. Dungi tiba-tiba terhabang mamanuk ni tetangga. Tu kamar kusnau. Molo parroha laging ko ibana. Ikon dohonon na matupa di gua sa rohana. Mauliate may ho Tuhan. Alayang ko parroha todi do ibana. Itor di rok todi ma unang. Ingok bapam situ ay ramaguda. Di paingot ibana. Ingot na masahay ho naposobulok. Ingot opungmu. Nung nga di paingat to asa boy ho mangorom diri. Nang di tonga-tonga ni zaman modern noeng boy do hita di paingot marihita hita to di perbadia. Salah hita akama. Nasay olo rupani bereng-bereng tu habirang adong di si sada ina na merbazu. Dungin ang tapakulingi labok kalimata alahudul tulabukta manang na di mobil rupa ni mang na di pesawa atu ani mak na rupa ni ima kada-kada ni si mau namangoloy hisap pisak mi daging na. Ay di bali pe haro tong masa soni di bali. Lomo rohana sa nang mangalang babi guling. Ape dak sukup hebeng nga. Ngitot mereka di ma anak ni pinahalu. Behado tangkapot tadi manakdang. Hurian itu hata di paingot to di hita. Asa unang mangoloy hisap-hisap mi daging. Diaya ualu turpuk tau didok aidang tarhalomohod debata akka parroha daging. Tak tarhalomohod debata akka parroha daging. Dangolo tuhata kompromistis tuwa kaulaun hasahato. Dangalong headong sumur di pertibion satu nga yes satu nga nari raong. Sapala mula yes ibana yes. Manang rotak ibana rotak. Tutu memang adong go dua hagogon nasa jok merporang di bagas nguluton sada may hagogon ni daging sada may hagogon ni ton. Molo gumodang doroha talehon tumangihon hagogon ni dagingon akahisap-hisap mi daging ma natau manggohiro hatta.
Alai molo tumangyado hita, mangalehon si parehon, mangoloi manangihon na idok ni todi, tentu aka parbuan ni todi ma, namiyan di bagas nguduta, jala di ayat 10 rode 10 sada, laos todi ido nang napamatehon, wasoni daging di bagasan ngudutai. Sayau saya rataro perningotaku tiki sekolah minggu di Monapasugit, dina di gobarhon guru sekolah minggu ma jolma rohani jolmai rupani. Di bayam ma dua gobaran ni rohaon perzulu di bagasan rohaon di bayam ma gobar di sibulis jala sibulison bertaduk siamud dohotu habirang. Dungi di bagas gobaran nai gobar hungkur sekolah minggu ma ditiki sibulis na martaduki gobaran ni rohai marmasukan matu bagasan gobar ni rohaon gobaran ka ulok namacai rotak rupani gobaran ka sibulis manang gobaran ni ngingi nagulap sudi masuk gobaran ka binatang-binatang na roa di bagasan gobaran ni roha do jolma na mertaduki. Dungi di gobar mamusay gabar na peduahon di bolokom ma taduk ni jolmaon songgok ma musay tibana gobaran ni darapati di sibajujungi jolmai rohanai dungi haruar ma dibayan di gobaran non tuduru sebagai sekian aka gobaran ni ulok, gobaran ni bisa, gobaran ni kuruk, narwa, do lan aka mas. Soni do hita saluhu nahamwak kadamang do dainang, molo tapa somal di ngulut taon, mangalawas todii, mangula jala tapa somal gumudang mangalawas si pareon, tunai dok ngitodii sasitonga lam sumur dibana ruar sian rohatai lam sumurut lam dau sisi sian nasa nguluta dung ini dok mamu sediaya sia anggo hamu dangbe di bagasat dagingi di bagasat tod di dong molo tung tututo di dewata maringan di bagasan hamu. Alai molo soto dini Kristus di zolma dan Kristus napuna ibana. Ayat sion paingoton sasitonga hita nunga dong napuna hita. Ima Kristus. Ala Kristus do napuna hita. Ikon hobartu lo manirohay na puna saido si hangoduhon ni nakana persaya. Ise na puna hita hobartu lo manirohana ma si hangoduhon. Iba dosada pedagogik edukasi tua kaya na kota na marguru melua. Saya dia dehod dosa da edna paingot tonon bahwa sejak dia menyaksikan iman maka tidak kon haporsiona dada beibana napuna ibana. Dangau napuna ahu pangatusio dangau napuna awon ikut takas uhir di ngulu ni sudia kajolma nama mestahon hasasaur di todi perbadia. Di bahani molo kaulaun hadagi ngototong gumurang zot mangula di bagasan nguluta jangan-jangan nang marhusor do na parna puna di bagasan diri. Ini harus dicek. Anak-anak muda juga boleh juga cek dan recek dirimu. Di antara satu hari cobalah catat 10 perbuatan yang kau lakukan. Berapa yang keinginan dagingmu, berapa yang keinginan roh.
Kita sebetulnya bisa mengevaluasi apakah kita sudah menyepadankan bahwa Kristuslah pemilik atas diri kita, atau jangan-jangan sadar atau tidak sudah bergeser menjadi kuasa dunia, kuasa daging yang menjadi pemilik atas diri kita. Kita robotoi jalekon sukunota roha perbagasani asa zuzur hita laho manuraton, laho makatidakon, menyaksikan seberapa banyak kita melakukan keinginan daging, seberapa banyak kita melakukan keinginan roh. Dunia dong mamusetok sada edenari nahira sahobar tusi dada au guru, dada au guru diau. Jesus do napuna las rohat udung hube Jesus bangun dita dang beau guru diau Jesus na humoko napuna tung salelengau mangolu Jesus do napuna. Di minggu Pentakosta om mazolo tapa husar-husar isi ditutu napuna ita. Tutu di minggu pekatidakon haprosiau tainunga tahitidakon Kristus napuna ita. Alai kotonggo ganu pari ganu tik kita evaluasi, jangan-jangan bukan lagi Kristus yang memiliki kita sekarang. Sehingga bukan kehendak Kristus yang lebih dominan. Minggu hasa saur di perbedion, ikon paulak kon hita muse mulak tu Kristus napuna hita. Somas ada fungsi ni dilaniapi di hasa saur di perbediai, asing itu di perbedia merhiti darapati na songgop tu bagasa dungul zolmai halai tonggo tok di simbolo merhiti dilani api naikon manutungi rohaka pardagingon sian ngeluta si ganupare di Galatia onom ayat walu do ayat sia idok nama nabur tutoddi nabanabur tutoddi manggotil do tutu nasida siani alai manggotil hamagoan alai nabanabur manabanabur tu daging manggotil dotong siad dagingi alai manabur tu hamagoan alai nabanabur tutoddi tonggo manabur nasida dungi manggotil wamuse hanguluan na manoktong rudi saliling ni liling. Selamat Minggu Pentakosta madihita. Prap mahita paulakon bahwa Kristus na punahita. Tod dinamia dinguluta na punahita. Jala ikosay pahobarota luhut nguluta hobartu lomoni rohani na puna hita ganup marsada-sada.